Uceba leGiyani apha igama lakhe nguTasmiling Assassin. Igama lakhe lesazisi nguBuchule. Yindoda yalapha kuZangqokhwe eVetlisi kwaliphondo leMpuma Kapa. uTasmiling Assassin uthi usebenzisana nabantu abangoobhuti abanempandla abafuna mhlawumbi ukungaveli kakhulu ukuba banempandla, ngoba bakhona abanempandla ngenxa yengugo, babe khona abanempandla ngenxa yendalo. uTasmiling Assassin ke uthi uvule le barber shop iGeometric Barber ehlangabezana nabantu abangoobhuti abafuna ke mhlawumbi ukuaphila kwi-audience ethile, ngoba kaloku abantu abangoosisi abanye bayayonqena indoda enempandla baske bacinga bafana uba igugile. Ndiye ndathi uTasmiling Assassin, hayi mna bhuti uTasmiling, bendicinga fana uba mna bhuti Buchule into yempandla ibonakalisa ubutyebi, buzawuba sesityebi mhlawumbi xa umdala okanye kwatsha kwacima. Wathi ziinkolelo ezo, ayikho loo nto leyo ngamampunge. Lo mfana waziwa kakhulu ke kwizifundo zezibalo. Abantu ebefunda naye bathi wayipasa imaths ngo-higher grade. Sasingekho ke thina ke asinomphikisa, kodwa qhoqhoqho xa echeba la maGiyani aza apha kule barbershop yakhe uhlala ewamenta, asebenzise ke ilidi emane ewabhala esithi ufuna ukuqinisekisa ukuba ufumana ii-measurements, singayazi ke ubunyani baloo nto. Ukucheba ufakele le nto uyifakele entloko udaywe, uthi lo bhuti ngama200 eerandi. Noko umntu ongubhuti akanofa yiloo mali leyo emncedile, ngoba kaloku abantu abangoosisi kuthiwa bayifuni konke indoda enempandla. Utsho lo bhuti kwakathathu, abayifundi ndinempandla 1, abayifundi ndinempandla 2, abayifundi ndinempandla 3. Ngoko ukuba uyazazi ungubhuti olapha eVetlisi, ungaya kwindawo yakuZangqokhwe. Ukhona uTasmiling Assassin angahlangabezana nawe ukuba unawo R200 eerandi. Kwiintaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguNomatyathanga Qhasekhonya, ndilapha kwindawo yakuZangqokhwe eVetlisi kwaliphondo leMpuma Kapa. Ndizokuandastenda ukuba ngokwenene uTasmiling Assassin uyahlangabezana nabantu abangoobhuti abanempandla, kwaye abantu abangoosisi bona baziva njani ngabantu abangoobhuti abenza le nto, ngoba le nto ayohlukanga ewigini. Ngaske umntu aveske aziveze ubunjani bakhe, athandwe uba uyathandwa, aske angathandwa kuba akathandwa.